деношкахь Нохчийчохь вийна ТимурзиевгӀеран ши воӀ билггал террорхой хиллера алий, тоьшаллаш гайта шайна аьлла, СултыговгӀеран а, ТимурзиевгӀеран а ГӀалгӀайчохь бехачу вежараллин тайпанаша. Иштта цара хаам бина, байинчийн гергара нах лаьцна хиларх, уьш маьрша баха аьлла тӀе а дожош. Соьлжа-ГӀалахь байинарш тхан нах бу. Нагахь санна уьш билггал террорхой хиллехь, зорбане даха тоьшаллаш. Цхьа видео хилла бух хила ма беза, цкъа делахь. ШолгӀа аьлча, шун бакъо яц церан дай-наной а, йиша а лаьцна латто, оха тӀедожодо уьш дӀахецар а. КхозлагӀа, схьало тхан байинчийн декъий, уьш тхайн Ӏадатехь дӀабохка, боху массеран а царах ша вистхуьлуш хилар дӀа а хоуьйтуш, юкъараллахочо Султыгов Сараждина. Даханчу оршот дийнахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хаам бира, некъан полисхошна динчу тӀелатарехь цхьа белхахо вийна аьлла, шолгӀачунна чевнаш йина бохура цо. ТӀелеттачарех цхьаъ вийнера, чевнашца дарбан хӀусаме кхачийна иза а тӀаьхьо кхелхира. Оцу юкъанна наркотикаш лелош хилла аьлла, шеконашца лаьцна 71 шо долу адвокат Мараков Сергей чохь вуьтуш ву. Лахарчу инстанцино дӀасавалар а доьхкуш, хӀусамехь вуьтуш бина сацам дӀа а туттуш, керла вердикт тӀеэцна Нохчийчуьрчу лакхарчу кхело. Дечкен беттан 7-гӀачу кхаччалц тхан коллега лаьцна вуьтуш кхело сацам бина. Прокуроро Мараков изоляторехь вуьтуш дехар ца диннашехь, кхело шайн лаамехь дира оцу кепара хьесап аьлла яздина шен фейсбукехь адвокато Сабинин Андрейс. Маршо радионо яздира адвокат Мараков Сергей могӀарчу нехан духарехь хиллачу полисхоша Соьлжа-ГӀалахь лачкъорах. Хаам бинера цуьнца цхьаьна болх бечу адвоката Кравченко Максима. Цо бахарехь, юьхьанца Мараков харцхьа леларна бехке вина, юха наркотикаш лелорна кӀомал озуш хиларна. Мараков алссам зеделларг долуш адвокат ву, цо маьхза гӀуллакхаш дора Нохчийчуьрчу бахархошна. 61 шо долу стаг наркотикех бахьана а дина лацар иза лартӀехь доцург ду, элира кхечу адвокато Шевчук Анатолийс. Шо чекхдала ши де диссинчу заманчохь Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира тӀечӀагӀйина парламенто хьалхо тӀеэцна хилла низамийн проекташ. Куьг яздинчу документашлахь ду Оьрсийчоьнан бахархой арахьара агенташ лара таро луш долу низам цхьаьна. Цуьнца догӀуш, арахьара агент ву ала бакъо ю политика лелош я Оьрсийчохь цхьана Ӏалашонца тӀеман а, тӀеман техникан сферехь хаамаш гулбеш, алапа арахьарчу пачхьалкхаша латтош волчух.